Meeqqerivinni sulisunut taartaasartut aningaasatigut sipaarniarfigineqarnerat angajoqqaat naammagittaalliutigaat, kommunimiilli oqaatigineqarpoq sipaarniartoqanngitsoq. Kommunit kattussuussinnaanerat Sisimiut Maniitsullu kommuniisa soqutigineraat kommunini taakkunani politikerit oqaloqatigiissutigaat. Atuartut suliffimmik misiliinerat Sisimiut TV-mi suliffimmi misiliisup paasiniaaffigaa atuartunillu apersuilluni. Sisimiut TV tallimanngornermi juunip pingajuani 2005 isiginnaarluarisi, taakkuupput unnuk manna takutinniakkagut. Meeqqerivinni sulisunut taartaasartut aningaasatigut sipaarniarfigineqarnerat angajoqqaat naammagittaalliutigaat, kommunimiilli oqaatigineqarpoq sipaarniartoqanngitsoq. Meeqqerivinni sulisunut taartaasartunut aningaasartuutit sipaarniarfigineqarnerat akerliuffigalugu angajoqqaat meeqqerivimmiittuutillit namminneq aaqqissukkaminnik meeqqat ulluanni juunip aallaqqaataani isummaminnik nittarsaapput. Angajoqqaat borgmesterimit tikilluaqquneqareermata kultureqarnermut meeqqanullu ataatsimiititaliap siulittaasortaava Morten Siegstad angajoqqaanut oqaatigaa ukiuni kingullerni ikittuni kommuni nammineerluni meeqqerivinni tallimanik pilersitsisimammat kommunip meeqqanut suliniuteqarnera isiginiarneqartariaqartoq angajoqqaallu oqariartuutaannut akissuteqarluni. Kisiannili illuatungaatigut vikaareqartarneq, meeqqerivinni vikaareqartarneq aaqqiiviginiarlugu massakkut aningaasaliissutaasartut misissorneqarput aamma, aamma taakkua suliassatsinnut ingerlaqqittussaapput. Borgmesterip oqaaseqarnermini angajoqqaanut erseqqissarpaa meeqqeriveqarnermut aningaasaliussaasartut naleqqussarneqarnissaat ukioq februarimiilli. Kultureqarnermut meeqqanullu allaffeqarfik meeqqerivinnilu aqutsisut peqatigalugit ingerlanneqalereersimasoq. Ukiuni makkunani naalakkersuisut kommunini aqutsinermi konsulersuutigineqartut assigiinngitsut naleqqussarpaat, taamaammallu oqaluttoqarnera vikaarinut aningaasaliisoqarneq ajortoq taanna eqqunngilluinnaqqissaarpoq. Oqaatigissavarpummi kontunik uku assigiinngitsut normulersorneqarneri ulluni makkunani qaammatini makkunani suliarineqartoq soorlu februarimi ataatsimiissutigineqarsimasoq eqqaallugit. Taamaammat naatsorsuutigineqassanngilluinnaqqissaarpoq kommuni massakkut vikaareqartarninnut sipaarniarnera taannaasoq taamaanngilaq. Taamaammat neriuppunga. Taamaammat neriuppunga massakkut sulissutigineqartoq aamma naammagittalaarluta kontunut vikaareqartarnermut kontunut tunngasoq naammassinissaa aamma utaqqilaassagipput. Angajoqqaat oqaatigaat sulisunut paarlattaasartunut sipaarniartoqarnera meeqqat ulluinnarni paarineqartarnerannut sunniuteqalersimasoq sulisummi ikippallaat meeqqanut amerlavallaanut paarsisariaqartalersimapput. Malugilersimavarput angajoqqaajussuugut meeqqat inaanni sulisut massakkut amigaatigineqartut. Taavalu sulisunut paasiniaanitsinni paasisimavarput vikaarinik aningaasaliisarneq unitsinneqarsimasoq. Imatut amigartoorutitik immaqa takorusussimanngilaat ataatsimut taama oqaatigalugu. Imaluunniit meeqqat uumassusillit iluamik ikiorusussimannginnerpaat oqartannguarlutillu meerartagut siunissarigigut. Aningaasartuutaasartut iluanni vikaareqartarneq kissaatigineqarpoq anguneqassasoq. Aamma vikaareqartarneq aaqqissuunniarlugu massakkut malittarisassiuunniarneqarpoq. Qanoq ililluni qaqugu vikaareqartarneq ingerlanneqarsinnaassanersoq. Taavalu vikaareqarneq imaaliinnarluni soorlu tiguinnagassatut, inuit kikkulluunniit tiguinnaqattaarneqartarneri taakkua toqqissisimananngimmata malittarisassiuunniarneqarpoq. Tassalu imaappoq, meeqqat kiinnanik nutaanik ullut tamaasa takusaqattaassanngimmata taanna tunngavigalugu aaqqissuusseqqinniarneq ingerlavoq. Taannalu isumaqarpunga paasineqarluarsinnaappat angajoqqaaninngaanniit atorluarneqarnerusinnaagaluartoq. Allaat meeqqeriviit ilaanni ilaatigut aningaasarparujussuit atorneqartarput. Taavalu ilaatigut immaqa meeqqani, ini ilai immaqa meerakinnerugaluartut inini meeqqat soorlu inini allanut meerakinnerusunut immaqa qanoq ikioqatigiilluni pinerunikkut arlaatigut aqqutissiuussisinnaaneq qanoq malittarisassiuunniarneqarpoq. Nammaqatigiinnerusumik meeqqeriviup iluani suleqatigiissinnaaneq taanna angorusullugu. Soorunami ullut tamaasa meeqqat nikerartarput qanoq amerlatigineri aamma peqqissuseq apeqqutaasarpoq tassani. Kisianni ullumikkut malunnarseqqavoq qanoq amigaateqartoqartiginersoq. Kattussinnaapput kisianni aamma meeqqat takkuttartillugit taamatut nammineq uanga meeqqerisuugama nalunngilara qanoq ajornakusoortartigisoq meeqqat 14-it inimiittut. 28-nngortinneqarsinnaanngillat sulisut amigartillugit. Naamik tassani isumannaallisaanissaq taannaana ujartoripput. Ajutoortoqarpa aatsaat qanoq iliortoqassua? Taanna ujartorneqarpoq angajoqqaaninngaanniit. Taavalu taakku pinngitsoorata kiinaq nutaat aalajangersimasut pigisarpagut meeqqerivimmut taartissatut. Taakku atorneqartarput tatigalugit ataqqillugit taakkua massakkut allanik suliffittaartorput atorfissaarunneqaramik. Taakkua isiginiarneqarneruniarli sualummik meeraaqqat mikisut pisariaqartippaat inersimasumik paarineqarnissartik ulloq naallugu meeqqerivimmiitsillutik. Tamarluinnaqqissaat iluarisatsinni iliuuseqarneq ajornartorujussuuvoq. Aaqqiissutigineqartoq sunaluunniit illuatungaaninngaanniit allaninngaanniit iluarinnginneqartuaannarpoq. Kisianni tamatta naammagisinnaasatsinnik aaqqiissuteqarniarsaraluta massakkut kulturimut, meeqqanut kulturimullu ataatsimiititaliaminngaanniit aamma suliniarpugut, aamma taanna suliniarnerput unitsiinnarniarneqanngilaq tassani. Suli ingerlapparput aamma taanna anguniarsarisussaavarput. Isummamik nittarsaasoqarneratigut angajoqqaat sinnerlugit oqaaseqartitap Johanne Lennartip neriuutigineqarpaa tusarneqarumaarlutik. Kiisalu kultureqarnermut meeqqanullu ataatsimiititaliap siulittaasuata Morten Siegstadip oqaatigaa taarteqartarneq pillugu meeqqerivinni aqutsisut sulisullu tusarniaaffigineqarumaartut. Kommunit kattussuussinnaanerat Sisimiut Maniitsullu kommuniisa soqutigineraat kommunini taakkunani politikerit ippassaq oqaloqatigiissutigaat. Nunatsinni kommunit sumiiffikkaartumik kattussuussinnaanerat ukiuni kingullernili ataatsimiititaliornikkut misissuiffigineqarsimasoq kommunit nammineerlutik qanoq isummerfigissaneraat politikerit oqaloqatigiissutigisalerpaat. Sisimiut Maniitsullu kommunalbestyrelsini aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaanni ilaasortat ippassaq Sisimiut Kommuniata ataatsimiittarfiani oqaloqatigiipput. Maniitsumilu borgmesterinngorlaap Søren Lyberthip oqaatigaa kattussuussinnaanermut tunngasut aatsaat oqallisigineqalinngitsut. Oqallittarsimavugut taava assigiinngitsunik isummersortarsimavugut kisianni annertoorujussuarmik ingerlannikuunngilarput, tassa aaqqissuussaanermut ataatsimiititaliaq Maniitsumiinnikuuvoq nassuiaateqarlunilu. Taava kingorna aamma politikkikkut oqallittarnikuuvugut annertoorsuunngitsumik, tassa taamaattumik sukumiisumik tamakkiisumik suli oqallinnerput ingerlatinngilarput. Maannakkullu tassa Sisimiut Kommunia qaaqqusineratigut maanga ataatsimiigiarpugut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami, tassa kommunalbestyrelse aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaani. Maannakkullu sutigut Sisimiut Maniitsullu kattussinnaanerani kattutissagaluarpata iluaqutaasinnaasut eqqartorniarsaralutigit maannakkut pivagut. Maniitsormiut suli oqaatigisinnaannginnerarpaat kommunit kattussinnaanerat orniginartuunersoq. Toqqaannartumik isummerfiginikuunngilagut aamma maannakkut isummerfigerusunngilagut, sutigununa ilumut kattussuunnermi immitsinnut iluaqusertussaasugut kommunikkuutaartumik, tassa taanna maannakkut aamma eqqartorparput, sutigut ilumut iluaqutaava kattussuutsinniaannarneqarluta, kattussuutsinniarneqarpugut imaluunniit qanoruna pisoqarniartoq, taanna maannakkoqqissaaq Sisimiut Kommuniani aningaasaqarnermut ataatsimiititalialu eqqartuiffigaarput. Upernaaq manna qinersinerup kingorna Maniitsumi kommunalbestyrelsi nutaanngorpoq aammalu borgmestertaarluni. Taamaakkaluaq upernaaq kommunalbestyrelseqarneq eqqartuinitsinni suna piviusorsiortuunersoq, sunalu piviusorsiortuunnginnersorlu eqqartornikuuarput. Kommunalbestyrelseqarmi isummernikuuvugut Tunulu kattutissagaluarutta piviusorsiortuunngitsoq, immitsinnut ungasippallaarujussuaqaagut, aqqutit ungasitsoorujussuupput aamma aningaasatigut qanoq naleqassava ataatsimiigiartarnerit, tassa naatsorsuutigissagutsigu ukiumut arlaleriarluta kommunimi angalasassagutta aamma Tunumut aningaasarpassuarnik naleqartussaavugut. Taamaattumik tamanna piviusorsiortuunngitsutut oqaatigaarput aamma ullumikkut ataatsimiinnitsinni tamanna aamma eqqartorparput. Kommunimmi kattussinnaanera pillugu Sisimiut kommunalbestyrelsia qanoq isumaqarpa? Kattussaqatigiissinnaaneq taanna tunngavimmigut tusarluarnartorujussuuvoq. Kisiannili uani ataatsimiinnitsinni soorlu eqqartukkatta pingaarnersarivaat kattutissagaluarutta taava suunukua iluaqutigisinnaasaat innuttaasunik sullissinermi. Aamma kina oqassagami kattussineq, kattunneq tassaassasoq kommunini ingerlariaqqinnissaa tullissarigaa. Taamaammat tamakkununnga tunngasukujuit massakkut eqqartorpagut. Sisimiut kommunalbestyrelsiatami qanoq isumaqarfigaa? Isummerfigineqanngilaq tamakkiisumik piareersarnerit oqaloqatigiinnerit ingerlanneqarput aammalu innuttaasut soorunami naatsorsuutigivara aamma kingusinnerusukkut aamma akuleruteqqinneqassasut. Kommunimimmi allamik kattusseqateqarsinnaaneq Sisimiut Kommuniata soqutiginerlugu. Oqaaseq kattussinnaaneq tusaannarlugu soqutiginartorujussuuvoq kisiannili imarisassaasa qanoq innuttaasunut kingunerisassaat isumaqarpunga pingaarnerpaajusoq. Imaariaannaavoq kattunngikkaluarluni kisianni suleriaatsit allanngortillugit aammalu Namminersornerullutik Oqartussat oqartussaaffii annikillisarlugit taamatut ingerlanerup aamma kingunerisinnaagaa pitsaanerusumik sullissisoqalersinnaasoq kommunininngaanniit. Maannakkuminngaanniit ukioq ataaseq piffissaralugu kommunit kattussinnaanerminnut qanoq isumaqarnerlutik oqallisigisussaavaat. Kisianni piffissaliunneqartoq aamma apersuuserneqartariaqarpoq. Tassami oqaloqatigeerluaqqaareeruni aatsaat kommunit oqarpata aap kattussinnaaneq massakkut aalajangiiffigineqarniarluta tassunga killikkutta taava kommuni akigilik oqarfigineqaratik oqaloqatigiinnersi naammaginanngippat taava qitiusuminngaanniit pinngitsaaliissagut taamatut pineqarusunngilagut. Ulluni 14-ini kingullerni maani Sisimiut TV-mi suliffimmik misiliisunik atuartunik marlunnik suleqateqarsimavugut, taakkualu aamma suliaqalaarsimapput, taakkualu massakkut suliaat takulaassavarput. Melissa. Atuartunik praktikkertunik apersuiartorsimavugut, takussavagullu. Maannakkut tassa Hinnarik Palle apersulerparput sulilu sanatimilluta. Sooruna tamanna qinerit? Mikisulluali illuni titartaani nuannarinikuugakku. Titartaani. Soorlu illut, soorlu typit titartarnerusarakkit? Tassa enfamilieshusi tassami. Blokkiunngitsoq kisianni illut illorineqartartut inuinnarnik ilaqutariaataatit. Allamik praktikkerusukkaluarpit? Naa, manna nuannersorujussuuvoq. Ellevte klassimimi sumi praktikkerusukkaluarpit? Taanna suli naluusarpara suli paasinarsissaq. Titartaasarluni suli praktikkissavit? Immaqa allaanerulaamik misilillugu. Immaqa illuni nakkutilliisartulluunniit arlaannik misilillugit. Siunissami sooruna titartaasartunngorusuttutit? Tassa nuannarigakkut titartaaneq tassa taamaappoq. Tamaani praktikkerluni nuannerpa? Suu ilaa, ilaa. Maannakkut tassa napparsimavimmiippugut Kaanalu Kaakalu apersulerlutigit. Tamaaniinni sususi? Praktikkertugut. Suut suliarisarpisigit? Assigiinngitsut misileqattaarpagut. Soorlu suut? Hjemmesygeplejerske, sygeplejerske, social- og sundhedshjælperi. Taavami suunerpullu aamma. Suliarisarpisi? Assigiinngitsorujussuupput. Siniffiit aaqqissortarpagut. Unittut anigaangata. Napparsimasunik paarsisarpugut taavalu uffagassat uffartarpagut iisartakkanillu pajuttarlugit. Tamaani aamma siunissami sulilerusukkaluarpisi? Suu. Sanaartaa nuannequtigigamiuk? Suliassakuluit pissanganartarlutillu. Qanoq pineq? Suu, taamatut. Kisianni ilaannikkut susassaqaleqinalaarsinnaasarpoq. Tamaaniinnersi tamaat isigalugu nuannersutut oqaatigisinnaavisiuk? Suu. Tassa Inuk Butikkimiippugut Natalialu Mølai apersulerlutigu. Qanoq ippa tamaani praktikkernerit? Nuannersorujussuuvoq assut misilitassarpassuit. Nuanneqaaq. Suut misilippigit? Amerlaqaat, atisat tikittut iliorarlugit. Taavalu tassa lageriliarlugit akilersugassat akilersorlugit. Amerlaqaat torersaassisarlutalu ullaakkut takugaangat tamaani. Ulapittaqaasi? Inoqaleraangat ulapittaqaagut, kisianni imatorsuaq ulapivataarneq ajorpugut. Kisianni ulapinnalaarpoq inoqaleraangat tassa atisarsiniarpassuit. Qassinut maanngartarpisi, qassinullu asoortarpisi? Imaat, ullaakkut quleqeqqa maaneereersimasussaavugut. Suliartoq maanga apuutereersimasussaavugut. Taava apuukkaangatta suliassaqartitaasarpugut soorlu stuusuugerluta, erruilluta, tarrarsuutit qillersarlugit assigiinneq ajorput taava ullumikkut parnannguaq napparsimammat uanga suliassaat suliarikkit kaffiliorlunga, tiiliorlunga, erruillungalu. Siunissami tamaani sulilaarsassagit? Ilaana, ilaanarujussuaq kisianni maaniusariaqanngilaq. Aamma pisiniarfinni allaniusinnaavoq kisianni uanga isumaqarama pisiniarfiutitaarusullunga nammineq pigalugu, nammineq aalajangerlugu suut pisiassaanersut. Taava tassa pisiniarfiutitaarusuppunga. Nalunngiliuk siunissami ilinniagassaassuusinersoq? Suu, tassa qangali oqaluttarnikuugama pisiniarfiutitaarusullunga pisiniarfimmi piginnittoorusullunga. Taava anaanakkuma siunnersukujuttarpaanga. Taamaattunngorniaruit pisiniarfimmi piginnissinnaasunngorniaruit uunga ingerlaqqissinnaavatit tassa paasipajaareerpakka tamakajasa immaqa. Qujanaq apersorsinnaagatsigit. Qujanaq. Hans Andreasen apersulerparput BI Entreprisemi praktikkertoq. Qassinik suliartortarpit, qassinullu asoortarpit? Arfineq-pingasuninngaanniit tallimalukaanni. Qasunarpa? Naa. Suut suliarisarpisigit? Torersaasaarpugut nunami. Taavalu suunerput ikkussortarlugit piiartarpugut. Nuannerpa tamaani praktikkerluni? Aappaatigut naamik aappaatigut aappi. Suna aappaatigut? Nuannequtaavoq saalimi aqquserngani ima illu imaattut oqorsaatai peertussaataartussaamik suliarigut. Maannakkut torersaasseriarpisi? Suu, torersaasseriarpugut taava massakkut qaliani ukua imaattut ikkussulerpugut. Siunissami taamatut sulisunngorusussavit? Immaqa. Assut ilimanarpoq. Qanoq ingerlanera ippa maannamut? Aju. Nuavi Sisimiut Thyge og spørger med Naasunnguaq Pedersen. Hvad tid møder du, og hvad tid har du fri? Vi møder klokken 9, og så plejer vi at spise morgenmad her. Og så har vi fri klokken 5. Alright. Hvad laver I her, mens I var her i Sisimiut TV? Vi har stemplet bingoplader indtil videre, og så gået og støvsuget og vasket op og filmet og sådan. Altså, de bruger os mere som sådan, ja, vi lærer ikke rigtig noget. Synes du, det er spændende? Jeg har ikke rigtig oplevet noget spændende endnu, men det tror jeg heller ikke, jeg kommer til. Men jeg har lært, hvordan man bruger et kamera. Vil du gerne have valgt et andet sted? Ja, det vil jeg gerne, fordi jeg synes, det er lidt for kedeligt her. Vi har set fjernsyn og sådan. Der har ikke rigtig været noget at lave. Hvad kan du tænke dig ellers at blive valgt andet? Jeg vil gerne have valgt en tøjbutik, fordi jeg vil gerne have min egen tøjbutik i fremtiden. Men hvorfor valgte du det ikke det? Der var ikke pladser der, hvor jeg gerne ville være. Jeg vil ikke vælge sådan et sted som Høka, fordi at jeg kan ikke lide, det skal være et spændende sted, hvor man gerne vil arbejde. Maani Sisimiut TV-mi praktikkertorisagut Melissa Larsen aamma Naasunnguaq Pedersen suleqatigisimagatsigit qutsavigaagut. Unalu aallakaatitaq aqagu arfininngornermi tallimat qeqqanut takuteqqikkumaarparput. Unnussiorluarisi sapaatip akunneralu naanersiorluarisiuk.